Masak sarden campur pucuk paku atau pucuk pakis. Assalamualaikum, hai guys. Nah, siang ini aku mau ke kebun sawit, mau cari-cari pucuk paku, makanan paling ekstrim ya guys. Paku bisa dimakan. Ini tuh pucuk pakis gambut ya guys, yang warnanya tuh ada yang merah, ada yang hijau. Tapi biasanya aku ngambil yang agak hijau gitu ya guys, nggak terlalu merah banget. Ya kayak gini lah warnanya. Dan ini udah banyak, aku lanjut pulang. Dan ini langsung aku masak bumbunya. Bawang merah, bawang putih, cabai merah yang besar tuh aku blender ya guys, karena ini mau aku campur sama sarden. Jadi cabai yang rawit itu nggak aku potong, aku gelundungin aja kayak gitu. Nah ini aku tumis, aku kasih tomat hijau biar ada asam-asamnya gitu guys. Ini tuh enak banget, campuran yang sesuai banget, perpaduannya cocok banget. Pucuk pakis dicampur sama sarden. Dan ini udah aku masukin sardennya sama tomat hijaunya juga ya guys, karena tomat hijau tuh agak lama masaknya, jadi langsung aku masukin. Nah ini pucuk pakunya udah aku petik-petik, udah aku cuci, langsung aku gebrusin aja. Nah ini nggak aku masak semua ya guys, aku masak secukupnya aja karena sisanya juga mama mau masak, katanya mau di sayur bening. Dan ini udah aku kasih seasoning juga, aku kasih garam sama penyedap aja ya guys, karena suami nggak suka ada manis-manisnya. Ini tanpa gula guys, aku juga suka sih, aku apa aja masuk ya guys. Dan ini aku aduk-aduk, ini sepertinya kurang air, jadi aku mau tambahin air sedikit. Setelah itu baru aku tutup pakai tutup panci biar pakisnya itu mateng. Walaupun pakis ini daunnya agak lunak ya guys, cuma lumayan lama masaknya. Dan ini dia sudah mateng, sarden pucuk paku.